batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya mozlum musáfir muhájir bái bondú ól, dece bidece tákon de bála asón buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Hás gorí Busidongor hárir maincór lá ekkán dua goríba, beci bóyabohok. Ziyól hánar maincór hálot óilde, ziyól hánar mazé kela gasór hísa izai der manúic zun asón beggún fula biyaram aiyé, feñsara biyaram aiyé, beggún fula aiccé. Kela gasór hísa izai der de. Ditiyo lombor mazé Cúnai fara ziyán hoór, Mongri Tong ziyán Sáf Bazar eçattú Cúnai fara asé, yían háliya tuli di félaiye 20 tarík, 2 mac 2025 eriya. Yar fore aziya dinot mazé, aziya adde goto háliya, 20 tarík adde 21 tarík, 2 mac 2025. Yían mazé Kinisir manúic zun asé, únore góttu neelai félaiye, gór gin beggín báñgi félabar. Gór báñgiyóre thal mari barabar ekkán ekkán bacá mara báiye, gór gin beggín báñgi félabar. Titiyo lombor hotá óilde, Romfara, Kuñirhali, Morissabil, yían mazé manúic dil beggún ódde loi ainné, aniyóre beggún Fundorang hoóde yían loi ainné. Te ei ziníccán buzí manúic ókkole zeçé zeçé manúic ókkol, manúic beggún bóyabohot beci sintat perecani obostár mazé asé, beggúnore gór sára banai fél de tollai. Aijjó foijjonto kintu Rohingyar bútore ektelaf táki giyé goi, Arkan Arkan hoiyóre mukór uttú morer, Arkanot zoi na kintu. Arkanot zaibolla ehón bottomane kemfor mazé alhamdulillah firi bafe Arkanot zaibolla hotábattára hoi fare, ze zagar mazé tin zon uddá dola ói no fare de zagar mazé ehón Rohingya kemfor mazé firi bafe hotá hoit farer, jihador hotá hoit farer de thaimot foijjonto. Aijjó ektelafor mazé manúic ókkol táki giyé goi. Ar zedún báiyain baáre asón, WhatsAppor gurupor mazé zará dec azad gorón, WhatsAppor gurup loiyóre mobailor kunale dec azad gorón, dec azad goitté holom diyóre no fare, holom di holomor haz goríbo, mara adde mora foribó, rokto diya foribó, lou diya foribó. Zuge zuge nobir ókkole zendilla goijjé endilla eriya. Kuran adde hádis mutabek ówa foribó. Aijjó foijjonto Rohingyar moulovi ókkole hodúne fotuwa dedde Arkanor zobinor mazé jihad foroz no, yían hoór. Jihad hoñtté foroz óibo, ho bosór baade foroz óibo de? Ei ziníccánor sual eriya. Te tolla zedún dece bidece bái bondú ókkol asón, ítara yían hoitó sar de Mog bagiye, ARSA aiyóre gólit aibó en hoitó sar. Ar zedún faáthi goródde baf bái ókkol asón, onora yían hoit faro né, Mogor bútoror holiza foijjonto faní óiye goi, eçé ettefak óiye hoiyé de yíanollai. Azi ettefak óiye buli hoiyóre añára bouçalor hañsat mazé, fera bonor mazé, kerugak bonor mazé bacá mari mariyóre, aijjó de Mog bagiye tablet dedde, tablet ín loiyóre Bangladecor mazé pasar gorídde. Faáthi goródde baf bái ókkol, háire afsus, 50 bosór, 60 bosór foijjonto zindigi gorí felon. Onoráre besiyóre aziya onorár lidar ókkole, onorár murubbi ókkole London barigór goijjé, Pakistan barigór goijjé, Saudi Arab barigór goijjé, Malaysia goijjé, Amerika gór goijjé de. Óde óde onorá dhiyat mazé zará dhiyuthi gorón, ei fera bonor mazé zará asón, ehón bottomane mac inot foijjonto ettefak óiye buli hoiyóre óde óde bebsá baníjjo gorór, thes tulon onorá, noukattún, zaillattún thes ókkol tuliyóre hoón de, onorá tuliyóre onorá ehón hái no faror, óde óde kessú fulic fiyañde hái feler. Ar kessú onorár neta ókkolore diya forer, onorá óde óde gulir mukót mazé táikkon de baf bái ókkol. Aziya kiyamotor moidanor din onorá juab ki diban Allar hañsé? Jihad ki feker gogla bonon niki? Jihad ki fera bonon niki? Biyo kañçar bútore bacá mari mari thes tulon niki? Aziya Mog ún óilde añárar bafor dinna ducmon, Mog ún keéngorí musolmanoré zulum gorédde. Busidongor ziyól hánat mazé manúic ókkol beggúnottú fula aigiyé goi. Ekkán belet loiyóre fañs zonoré matá añárar ítara. Honó matá todde gaar mazé kec nái fán gorí matáre eñrai eñraiyóre. Hoos hoos sára endilla cít gel goi. Beggúnottú fula aigiyé goi. Azi inor bodola hone loibó? Kiyamotor moidanor din zodi Allaye zodi sual gorédde óile bazi ól, Allar hañsé sualor juab keéngorí diba? Tará ya manúic ókkolóre loitto sitto noder. Kessú kessú maincé kéti hola goijjé de ín tuli tali beggún loi zargói. Yárfore manúic ókkolóttun thiañ foicá tuli féler, inor bodola hone loibó? Allar hañsé de onorá añára beggún asami boniyum fallaiya. Yián hoiyóre Allar waste onorár hañsé onuród gorí, aziya kessúkkon age, 21 tarík aziya ratiyar hóbor loiyóre onorár hañsé Dawot hísafe foóñsai dir. Allah taala zodi añáráre sual gorédde óile bicí boro asami boniyum. Ducí niducí zodi forók gorédde óile hosúr bonadde hosúr sára, ei "وامتازوا اليوم أيها المجرمون" hoiyóre dhak maribó de thaimor mazé, mujrim boniyóre zodi añáráttu házir ówa foredde óile, yasé córom bazi óla noóibo duniyair mazé. Étalla beggúne honó faidda gorí, beggúne rokto node, kiyé zan dibo, kiyé mal dibo, ar kiyé dua goríbo, ar kiyé bol dibo. Endilla goríyóre Arkanor zobinor mazé añáráttu jihad gorá foribó bazi ól. Étalla Busidongor hári, Mondur hári, Busidongor Lamar hári, hondilla hálot soledde. Onorá regena guccí zará asó beggúnotte totalluk, onorá zani faribán. Iín óilde Kinisi, yárfore Cúnaifara, Romfara, Morissabil, Kuñirhali, iínor hóbor. Te manúiccúnoré zodi ettór tottar gór bañdí dila de onorá, eé, gór bari gorí dila de, zobin kinné de 200 lak, 100 lak tiya de zobin kinné de, zobin iín hoçé ya, bari gór hoçé, bazar hoçé, onorár cúnar ufa hoçé, onorár fuain cúain hoçé, onorár maa bóinain hoçé, onorár maa baf hoçé, aziya gór sára tor sára banai félaiyó. Étalla mehérbani goríyoré añára Arkanor zobinoré férot tini faijjum, Arkanor zobinor azadi añáráttu luwa foribó, añáráre honikka loi nodibó, honikka loi nodibó. Aijjó Saudi Arobor mazé boi boiyóre thai findi findi hoto dhoilla hotá hon no de hon né, guruf hottú aibó de. Añáráre ki mehénnot nogoillé asmanottú feresta lamai ki añáráre ei loi dibo de né? Añára zetót mehénnotot lamiyum, Allar nosurot, Allar modot, feresta añárar fáñti nazel tákibo de, añárar fáñti feresta asé, tákibo, añára nosurot ókkol faiyum de. Kintu añáráttu mehénnotor mazé lama foribó, to añára sal siriyóre bát hái faribó né bazi ól? Rizik diyé de, rizik ínolla mehénnot goríbolla Allaye zobinor mazé cóçai faitto hoiyé de né, zobinor mazé lamito hoiyé de né? Te yá zodi añára góror bútore Bangladecót boi tákiyóre tabletor ham, cúdor ham, gúcor ham, maramari, dóradóri, hánaháni zodi gorédde óile Arkanor zobin ki añáráre hone loi dito aibó né ki? Étalla bazi ól, hotár mazé búl óile Allar waste maf gorí diban. Busidongor ziyól hánar manúic ókkololla dua goríban. Busidongor elakar maa bóinain ókkololla dua goríban. Ehón bortomane rasta gáñçe 2000 foijjonto manúic asé yá, dhálar bútore. 2000 foijjonto manúic Bangladec ruwana diyé goto háliya lóti. Allah taala bekkúnoré buzí amol goríballai, cóhidor moot óiballa Arkanor zobinot zaiyóre ham goríballai, janat de mal diballai Allah taala bekkúnoré monzur gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.